Hello, tunin ko hisi tu anangai za hisi video na bi hozo senabon sa vin kahin lim che ke vin him tu ni hi na chanu na chapa chu aloi dang ho to akiba lo sin lung neo hin chapang dang ho to akiba lo zin aba lo zin lung neo hin ti topic mang sai pha chom za ni ki holum kom ki dio kanomen he adin scientist min thang ta light bulb hin siam do pa Thomas Edison kiti pa hin ipia sayam dunia milin ta kahina hi kanuin nasata ay natil khowa kanuin akam changa negative words umlova nasata encouraging words ay natil khozia hi chan hi kage hi tin anasejin him hi ja to minute ho hi pathenin ikam changa ko na ichate mitso do na the ichate kisa do na the zong pathenin tha epo hi e ikam changa ko na itu sei ho ko na ichate mit mo na the ichate man tha na the zong sei do the na tha pathen epo hi ti ama se pena reminder ki bola no mo hen hem adin Thomas Edison kiti pa zong hi oza ti hoin hitaba mentally challenged ahi atiwa oza ti hoin hitilai school akaiding ahing zo pwe ati zing bangwa chu anu in hit challenge pa chu achapa ko ma sei do lova amain homeschool ahin bola nasata encourage ahin bola ahin til khowa ahin boy pia ko na ju hi achapa Thomas Edison kiti pa he khonunga hi scientist min thang ta e hon tu ne izao mizo sin izao light bulb hin siam do pa anuin ahin sep do hilaw ham achukile Albert Einstein kiti pa zong hi aniaw lahin ni khat hi aloy ho to akisip na wahin aloy ho zo si ahlai le win akisip mo win nom te na kisim khom min he ahin la Albert Einstein kiti pa hi ajang sen mun khada thip chan atowin aloy ho kisip cho ave in akingai to ne he hi chilai ta achun papi khat hin ipi asayam anu ko mahin ven na chapa zong ko anu chang zong alinin he is not normal ama ko normal chapang ahipoy azi so aloy la zong thailo aloy to zong kichim thailo mi mga zong thailo mi dang sanga za chombe at na chapa atiin anu ko mason asayta he ahin la anu ni pi asayam ahipoy ni het hela hi kachapa hon alung agela hi alung ti ma hotel tam ta agela hin hi chi alung ge ha ko ni khatle hi chi ho kun khung pi hinga thil sa ta ahin bol do te ding hi ti ken kata sani ti hi chi mi pa ko mason anesthesia he khonungin Albert Einstein ni pi asayam at hele kanuin ay ta san na siya kanuin hi tabanga chu min itabangin se han lang mi hon mi mo pa ay lawa hele ipiham aluchang lin pa ima cha hello patin ay se zong la kanuin ta sa nei ta encourage in a bola ay na til khozinga ay na kho kha jing je achu tu ne hi chari hi kage hi tia ase hello ham his in evela hele mi nu te kam chang hi apoi mo dan dan hi I cha te ki sa ba thong ki se do the I cha te la da thong ki se do the I cha te mi mo thong ki se do the hi zen I chi the diu pa kai men ikitem men he chu ki le a chai na ding ngain Nicholas James kitipa Nick kitipa ama hi Australian evangelist preacher ele author lekabuzi zong hi in ama zong hi apena hi akot le akeng umlawa alims umlawa ping hi hi chi ja so anu le apa zong anu zong hin akoi ngam lo vet zong alavet ngam lo hi ahin la hi chi Nick kitipa zong hi ama le ama suisa ene ki bola ama le ma ane ki that go hi lo ham ahi wangin ni khat hi anu in hi chi na imperfect na ko na hi midang ho impact na tradinga perfect people ho midang ho nasata influence na bolte hi tin anoy anatil khovin hi cha kon chun news ko na article khat mi khat disabled special child khat ave sign hi cha kon chun anoy anatil khovin ven nang zong hi pathenin za chom be ana sim hi limbs be ana sim hi ni khat ting le perfect mi ho hitabanga mi ho la ama lo pina phung do dinga pathirin na siama hi tin anon anatil ko na hile hi jo ama dinga turning point ahong bangkhatan he na satan hi jun ahin til ko ben tu ni in hi chin nik kiti pai tu se min thang ta lekha buzi min thang ta mi tam ta dinga kiti ho na ahong hi do tan he hi che hi den tu ni ho hin Minuti hot challenge ka bola nom chu hi cha Thomas Edison scientist min thang ta
Albert Einstein physics na sata min thang ta ai lo ba hele hi Nicholas James banga na sata hi pathin man cha ta pem limbs be a hi wanga chu kidang ta patin aman cha he hi je hin tunin na chanu na chapa midang to aba lo zen aloi apai to aba lo zen special child a hi zen ai lo autism a hi zen thidang da chop chop hi zen lung niau hin a sim pa pathin au me a sim pa pathin a zi ne ya a hin sim hi nit nu in a chapa ko ma a sei banga chu a zi ne ya a hin sim a hi zi a chu mi nu nangin na kam changa ko na chu negative word thilowa encouraging words til ho na suhat na kam changa na ho pi jing ke ya hiji affirmation na nezing kaya pathin ko maha taw na taw pia na mi hi hasna na sena na taw na sata na bulha hile kidang ta pathinin hiji na chanu na chapa ko na chu ama mi lopin na sata ahin dop sang ding hi ti sumirin hiji hin tunin minu mi pate ho ijati ho midang to aba alosen aloy to aba alosen lungneu ko hite lungkham ko hite hizong le hi cho zo se ko na ki tha pat ki din pathin ko ma ha tawa taw pin ha ngai luin ha tin ti khowin ha khong khau hi te ti so a che ne dinga pakai men e ki tim no mo hindin pathin ni chu tho na ngai ho zo se mi ni mi pate ho se phate i bo ta hang ka ki pa e amen.